Hujigida. 이제 정민호. Quest tawzani sen tharaga su amna phajaba mongda thabiu aduga artist singda yamna kogi pumning nungsiningai oiba mongda sen thabi danaba request tawzani masi club asigi club ki member oibiraga su atopa lakpiba sei taba leibiraka singa thabi bo oiraga su sen thaba kanda yam lemna thabi gani club asigi mixer thine na batha tawbida na bagi damakta hanna maike thongda club ki maike digi laksari ba artist ki maike digi su request tawzari artist singda pungning nungsiningai oiba mongda sen thabi ganu artist amaromda sen darkar oide amaromda sen darkar oi toimusum sen thadraga su yai Okay. Thank you very much. Matangi Sesapi Lokacap.